Agradecemos a Conejo Negro que, como siempre, como todos los fines de semana, nos hace pasar unos lindos momentos con amigos, tragos y mucho más. También estuve practicando mucho en el Metegol ahí en Conejo. Ah, mira. ¿Viste? Cuando, ¿Saben hacer campeonato de Metegol? Se sabe hacer campeonato, sí, pero generalmente se da algo como espontáneo, ¿no? Va uno, juega contra otro, viene otro grupito, juega. Generalmente pierdo, pero me divierto mucho en Conejo Negro. ¿Pierde y paga o pierde y no paga? No, más vale. Si apostamos, pago. ¿Y qué se sabe apostar? Y se apuesta en tragos. Ahí en Conejo se apuesta. Un copón de Fernet. Qué rico. Le mandamos un saludo a Ale, que siempre banca, tanto en el viaje a México como acá también, bancando. Y a Arizona Hernando, que mirá, hoy me prestaron este buzo y este pantalón. Tuki. Diría Tuki, dice el chino. Mirá, a mí me encanta. Este Parece, buzo, póngase de mirá, pie, mirá. claro, así lo viste bien. Tremendo. Muy bueno, ¿no? Acá con bolsillo. Tiene un nombre. Pantalón cargo. Exactamente. Un jogger cargo. Un jogger cargo. Bueno. Es tipo babucha. Y un buzo que la verdad me encanta. Un buzo cangurito. Sí, un buzo canguro me lo llevo. Color camel está bueno, bien a la onda. ¿Cómo sabe Nachi de rojo? ¿Qué sé yo? Yo invento. Color camel, nunca había escuchado ese color. Color camel como... Color camel, pantalón negro, me encanta el conjunto. Ahí Arizona, le mandamos un saludo a Delphi, a toda la gente, a Santi también. Trabajan ahí en Avenida San Martín 338 y se suma Peluquería El Tabe, con el corte de pelo para vos, el corte de pelo que necesitas, peluquería masculina y también hace cortes a femenino, he visto también fotos cortando ahí a chicas, así que masculino, femenino, llegate a Peluquería El Tabe, Avenida San Martín 135, al lado de Panadería Mateo. Así que le mandamos un saludo a Nicolás, le mandamos un saludo a Ale Llanes y a Santi, que bancan este segmento que hoy se viene con todo. Hoy vamos a viajar un poquito, vamos a recorrer lo que se llamarían los cenotes. ¿Qué son los cenotes? Que se note que lo sé. ¿Qué son los cenotes? Bueno, mira, voy a leer una definición acá porque, si bien recién lo explicaba, los cenotes son pozos de agua de gran profundidad que se alimentan por la filtración de la lluvia y por las corrientes de los ríos que nacen en el corazón de la tierra. Se provocan en zonas donde hay un suelo de roca caliza muy porosa y blanda. Eso se derrumba por la acción de la lluvia y de la corriente de los ríos subterráneos y dan lugar a la formación de los cenotes. Es decir, las piedras se van desgastando poco a poco y a través de cientos de años se forman grandes cavernas o depósitos de agua. Cuando colapsa el techo de esa caverna, se forma lo que estamos viendo en pantalla y se forma una caverna de agua llena de naturaleza, llena de flora, llena de fauna. El origen del nombre, Nachi. Qué lindo, ¿no? Qué paisaje, sí. Qué fenómeno. Bueno, esa es una imagen del cenote de noche. ¿De noche? Exactamente, puedo contar una experiencia, fui a un cenote a acampar, que es una experiencia que también quería contar, cómo es acampar en un cenote, porque es muy distinto ir, estar ahí, meterse, salir y seguir como un turista. Nosotros decidimos acampar en el cenote y fue una experiencia muy, muy mágica. Mirá, ahí se ponen las carpas como podrán ver, en esas torres, exactamente. Y después, acampar en un cenote es muy lindo, sobre todo en la noche. Claro. Había unos niños ahí que se hicieron muy amigos nuestros y nos permitieron ver el cenote de noche, cosa que no se podía. Mirá. Pero bueno, eran familiares, sobrinos de los dueños y nos prendieron las luces así medio como encubierta. Tienen luces incorporadas. Tienen luces incorporadas a los cenotes para poder visitarlos de noche. Ahí están los dos niños justo, mirá, en pantalla. ¿Eso de día o de noche? Eso es de día. Eso es de día. Y eso incluso es en otro cenote escondido que solo estos dos niños conocían. Mirá. Así que ese es el cenote y estos chicos hablaban en maya y nos explicaron el origen del nombre del cenote. Estos pozos deben a su nombre a los mayas, que los bautizaron con la palabra Tezonot, que significa caverna con agua, y de ahí derivó su nombre actual, que es cenote. ¿Cómo se forman? Hace 66 millones de años atrás, un impacto de un gran meteorito en la península de Yucatán cayó y creó profundas depresiones subterráneas, como explicábamos anteriormente, inundaron dando lugar a su nacimiento. Cambió para siempre el flujo del agua, sobre todo el flujo del agua bajo la tierra. Algunos animales que se pueden ver ahí en los alrededores y dentro de los cenotes se encuentran diferentes tipos de peces, tortugas, iguanas, ranas, mariposas y también anidan en sus paredes golondrinas y pájaros. Ahí estamos viendo. Ahí vemos una tortuguita hermosa, sí.
Me acuerdo que la agarramos un poquito y la dejamos ya, obviamente, en su hábitat natural. Está todo muy cuidado, ¿cierto? Todo muy cuidado. Preservan todo lo que todo sea muy cuidado, todo muy cuidado. Y bueno, yo recomiendo tener respeto, sobre todo a la naturaleza. Incluso se recomienda no usar bloqueadores para otras sustancias en la piel para no terminar contaminando el agua, que eso pasa muchísimo. ¿Y el agua allí generalmente es salada o es dulce? Es dulce. Es dulce. Eso es algo muy, muy bueno a destacar y muy buena pregunta, porque está todo el mar de un lado, está la ruta y después están los cenotes que tiene el agua dulce. Un contraste increíble con el agua salada del mar. Entonces, para los mayas eran sagrados estos lugares porque estaban acostumbrados al agua salada. Entonces era la única fuente de agua dulce que ellos tenían. Indudablemente que los cenotes han jugado un papel fundamental para la civilización maya en aquella época. Exactamente, es muy importante para la civilización maya porque los antiguos mayas tenían una fuerte conexión con los cenotes, ya que eran su fuente de agua y también la consideraban la entrada al inframundo. Se han encontrado jade, cobre, oro e incluso textiles y otros minerales que los mayas daban como ofrendas a los dioses. Constituían lugares sagrados para ellos, representando la entrada al inframundo espiritual. Ahí me ven nadando, ahí también de noche, entrando al cenote de noche. Bueno, y hay distintos tipos de cenote también. ¿Y se cumple algún ritual? ¿Saben hacer alguna celebración específica en alguna fecha? Sí, se pueden dar casamientos, incluso alrededor de ese cenote, justo que estamos viendo la imagen con la vela, alrededor de ese cenote hay un montón de lugarcitos como especies de iglús, donde uno ingresa y ahí se prende una fogata y se dan rituales también de origen maya. Todo esto se puede seguir haciendo, se sigue haciendo incluso, y sobre todo cuando hay fiestas, casamientos, se prenden antorchas alrededor de los cenotes y se siguen haciendo muchos rituales. Qué lindas fotos se pueden llegar a lograr allí. En un ahí contexto natural. La entrada al sol, justo. Buenísima esa foto. ¿Qué profundidad puede tener, perdón, que a lo mejor te saco de libreto, Mati, pero qué profundidad puede tener un cenote? Y mira, no sé la cantidad, pero podemos ver un video que traje de un buceo en un cenote, donde ahí pueden dimensionar un poco la magnitud de todo esto, ¿no? Bueno, ahí podemos ver en pantalla los tipos de cenote, semiabierto o en forma de cántaro, abiertos de caída libre, antiguos cenotes o aguadas o de tipo caverna. Yo de estos 4 tipos conocí 3 de estos tipos de cenote, conocí 3. No pude conocer el de tipo caverna, pero si tenemos ahí a mano el video del buceo, vamos a ver cómo se bucea dentro de un cenote, y ahí vamos a poder entender la magnitud de estas cavernas tremendas, que ojalá pongan el video porque es tremendo. Ahí está Mati nadando en ahí un estoy cenote. Nadando, eso no es del buceo. Lo ha vivido en primera persona. El agua, indudablemente que es cristalina, ves hasta el fondo. Cristalina, ves el fondo, muy fresca encima, muy fresca. Fresca, eso. Y dicen que es curativa. Yo al principio reacio, no creía, pero tenía una lesión bastante grande en el pie. Mira vos. Fui al cenote y sí. Y se te pasó todo. Es creer o reventar, pero ese día me pasó el dolor de pie, pero era muy grande el dolor. Rengueaba yo del dolor. Mirá. Había tenido un accidente trabajando allá y rengueaba, y bueno, después anduve muy bien. Y vos decís, no, eso no puede pasar. No puede pasar, pero sí. El agua del cenote fue curativa. Los cenotes, volviendo a la cultura maya, ahí vemos el buceo, mira. Bueno, mientras tanto te voy contando. Al ser de la península de Yucatán, de un suelo de piedra caliza muy porosa, la existencia de lagos o lagunas era casi imposible en esa zona. Por lo tanto, la fuente de agua eran los cenotes, y eran un símbolo de vida, pero también eran un símbolo de muerte. Eran la puerta de entrada al mundo de los muertos. Este mundo lo visualizaban más allá del agua subterránea, y las cavernas solo eran el inicio del camino. Tenemos también, además de este video, donde vemos cómo se van ingresando a bucear. ¿Ese cenote dónde está ubicado? ¿Decía algo el video? ¿O? Sí, ese cenote está ubicado también en la península de Yucatán, en México, más precisamente en la Ribera Maya.
mirá, todo con los equipos, Claro, ¿no? no, están Y bien debe ser un preparados. cenote profundo. Yo a los que fui eran profundos, pero se habilitaba el buceo, pero era un buceo muy pequeño. Fíjate vos, Mati, que las aguas que podemos ver allí no son tan transparentes cuando a lo mejor el cenote es de menor dimensión. Exactamente, exactamente. Y generalmente los cenotes más pequeños es mucho más fácil de mantener el agua cristalina porque tienen procesos en donde interviene el hombre. ¿Qué cuesta una excursión, por ejemplo, a los cenotes a donde vos estuviste? Y- Acampar y demás. Y acampar, me acuerdo que la entrada al cenote de uno costaba 200 la entrada y acampar eran 400. Era el doble por acampar, pero al fin y al cabo, después, al principio me pareció un poco caro, 400 mexicanos. Mexicano. Mexicanos, que traducido serían al peso 4.000 argentino. pesos. 4.000 pesos. 4.000 pesos acampar y visitar el cenote. Pero te conviene, ¿por qué? Porque muchos turistas, y es algo que no recomiendo, es que ingresan al cenote, están media hora y se van. Claro. Y siguen un recorrido por más cenotes. Yo lo que recomiendo no es eso, es disfrutar el lugar, Claro. tranquilizarse, Pasar la relajarse, noche. pasar la noche, o incluso si no pasás la noche, quedarte mucho tiempo en un mismo cenote, porque lo que tiene de mágico es el silencio, es la Claro. naturaleza, es la flora, conocer la fauna del lugar, comprender un poco los alrededores del lugar también. Todo el contexto Todo el que contexto, entrega. ¿no? Y acampar ni te cuento, la fogata, la noche, las estrellas. Qué lindo. El silencio absoluto. El Fantástico. silencio absoluto del cenote es tranquilizador y curador incluso. Bien. Bueno, seguimos hablando de los cenotes. ¿Qué otras curiosidades tenemos que saber? Porque esto me atrapó muchísimo. Me dan ganas Traje una curiosidad que es un cenote en las sierras de Córdoba. Investigando sobre este tema que les quería traer hoy, me encontré con que hay un cenote en las sierras de Córdoba y ese es el video, el que quiero A ver, ver. ¿dónde está Mirá, ubicado? ahí tenemos el video de Emanuel Gregorat. Un video que encontré en YouTube de Emanuel Gregorat. No tiene muchos suscriptores, pero es tremendo el video porque ahí muestra exactamente dónde está ubicado el cenote. Ahí primero te lo muestra por Google Maps y después él hace un recorrido en donde explica que es un camino aproximadamente de 2 horas caminando, que uno va por el diquecito y entrando por el diquecito llega al cenote en Córdoba, que no tiene las mismas condiciones, Claro. no tiene los mismos colores, pero es espectacular porque es totalmente natural. Es totalmente natural este cenote que no está intervenido por el hombre. Qué y bueno. está en Córdoba. Ahí si podemos adelantar un poquito el video, vamos a entender. Mira, todo Ahí está, bosque mirá. autóctono, eso es Todo lo que el venimos a bosque, decir, en mirá. plena calera, en la provincia de Córdoba, cerquita de Córdoba capital. Mucha diferencia, la flora y la fauna. Allá son las iguanas, las ranas, bueno, como vimos recién, las tortugas nadando en los cenotes. Y aquí un montón también de estructuras abandonadas. Todo esto es en las sierras de Córdoba, para que podamos entender que lo que pasa en México también puede darse aquí, si bien no son los mismos fenómenos No habrán naturales. sido los mayas, pero habrán sido nuestros propios indios. Exactamente, exactamente, que lo habrán disfrutado y lo habrán descubierto también. Bueno, mira, todo un camino, toda una travesía a través de la montaña, un recorrido que estoy seguro que quiero hacer Sí. y que lo voy a hacer. Hágalo, Lo voy a que me hacer. parece que va a estar fabuloso Lo eso. voy a hacer, lo voy a hacer. Seguramente va a ser un viaje familiar. Nos gusta mucho el trekking. ¿Haces trekking? No. No. Ni trekking ni nada. Ni running, ni trekking. Nada. Ahí está, mira. Mira, justo. Bueno, Ahí está tremendo, una tremendo cascadita. cómo se forma, porque eso no está intervenido por el hombre, no hay nadie que te cobre una entrada, no hay nadie que lo vigile, que lo controle, todo eso se da naturalmente a través de los flujos del agua, de la lluvia, que cae y forma una pequeña cascada en una piletita natural que se forma. Un oasis en el medio de la calera, En vendría el a ser. medio de la calera, exactamente. Fabuloso. Bueno, Bueno, tremendo, eso para tremendo hacerlo acá en Córdoba, por ahí algunos vivos que no se aviven demasiado que existe esto y empiecen a cobrar, como por ejemplo el Cerro Uritorco, que hay que pagar más que no sé, pedir permiso al japonés que es dueño, o los chinos que son dueños de esa montaña y que debería ser de todos el acceso. ¿El Cerro Uritorco pasó eso? Sí, se cobra, o sea, te cobran hasta para ir 100 metros y si querés hacer cumbre te cobran más caro y sale una fortuna. Oh. Bueno, ahí está, los fenómenos naturales son intervenidos por el hombre y después terminamos pagando eso, que no debería ser así. No, indignados de que vine de ese viaje hace como 2 años, me llevé una indignación que me peleé con el guardia. La ven así. ¿Y cómo me pueden estar cobrando algo que es natural? Y pero tiene dueño, me dice la montaña, tiene dueño. Claro, bueno.
son cosas que pasan solamente en este bendito país. Por eso recomiendo cada vez que uno va a estos lugares, tratar de, si ya que están intervenidos por el hombre, no arruinarlos aún más, no tirar basura, si se recomienda no usar protector para no contaminar el agua, hacer caso a eso. Y una recomendación mía propia es disfrutarlos con tiempo, con relajación, no ir, mirarlo, meterse y salir y seguir, porque al fin y al cabo no se disfruta tanto. Aprovecharlo al máximo. Aprovecharlo al máximo. Porque uno no sabe cuándo va a regresar. Bueno, espero que se haya entendido qué son los cenotes, porque el otro día alguien me preguntó, yo le he comentado, sí, porque allá en México los cenotes, ¿qué son los cenotes? Bueno. No, y cuando me planteó lo que iba a hacer el Matías, indudablemente que yo también googleé de qué se trata, pero la explicación que mandó en el audio fue impecable, no me faltó nada de Google para interiorizarme en el tema. Fabuloso, Mati. Muchísimas gracias. Muy bueno. ¿Sí? Hay que agradecer a la gente de Arizona, también a Conejo Negro y a Peluquería Tabe. Peluquería El Tabe, ahí en Jagger. Peluquería El Tabe, que es Jagger, y también a Arizona Hernando y a Conejo Negro, como siempre, las 3 empresas que se suman a este segmento que es todos los martes.